Өфілі «Йөрәк қаны» менән дип аталган халыкара әҙәби күргәҙмә асылды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостандың Милли әҙәбиәт музейы директоры Зәки Арыҫлан улы Әлибаев. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Зәки Арыҫланович, «Йөрәк ҡаны» менән дип аталган әҙәби күргәҙмәлә ниндәй шағирҙарҙың ижад емештәре урын алған? Йөрәк ҡаны менән тигән күргәҙмә ул халыкара күргәҙмә. Беҙгә белорустар менән бер килешеү төҙөгән ваҡытта тап мына ошо күргәҙмә хаҡында һүҙ йөрөтөлә инде. Бөйөк Ватан һуғышының 80 йыллығына арналған Беларусь Республикаһында ниндәй яҙыусылар шул осорҙа Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашҡан, шуларҙың ижады сағылдырылған. Шуның өсөндә инде тап мына ошо күргәҙмә бер генә урында түгел, йәки Беларусь Республикаһында гына түгел, башҡа төбәктәрҙә лә, илебеҙҙең Рәсәйҙең башҡа ерҙәрендә лә улар күрһәтелә инде. Милли әҙәбиәт музейы иһә күргәҙмәгә Белоруссия фронтында ҡатнашҡан башҡорт яҙыусыларының да ҡомартҡыларын ҡуйҙы. Ниндәй ҡомартҡылар тураһында һүҙ бара, ниндәй шағирҙарҙың, яҙыусыларҙың эштәре ҡуйылған? Был бәйләнеш беҙҙең ике яҡлы. Тап мына ошо Бөйөк Ватан һуғышы осоронда Беларусь Республикаһында ярайһы тиҫтәгә яҡын башҡорт яҙыусылары, шағирҙары Белоруссияны фашизмдан азат итеүҙә ҡатнашҡан. Ҡадир, Даян, Муса, Ғәли һәм башҡалар. Шуның өсөндә инде беҙ күргәҙмәне асҡан ваҡытта ике яҡтың да ошо республиканы азат итеүҙә ҡатнашҡан яҙыусыларҙың әйберҙәре, күргәҙмәләре булһа, бик яҡшы булыр тигән фекерҙән беҙ үҙебеҙҙең дә күргәҙмәне әҙерләп астыҡ инде. Күргәҙмәне асыуға Беларусь Республикаһынан кемдәр килде? Күргәҙмәне асыуға махсус рәүештә Беларусь Республикаһының Милли әҙәбиәт музейы директоры Сергей Иванович һәм уның фәнни етәксеһе, ошо күргәҙмәне эшләүсе Валентина Сергеевна килде. Һәр хәлдә, мына ошо йөкмәткеле күргәҙмәне төҙөгән ваҡытта ярайһы уҡ байтаҡ архив материалдарын табырға тура килгән һәм ҙур булмаған ошо күргәҙмәгә тәрән һәм мәғәнәле йөкмәткә һалыр өсөн инде, әлбиттә, ярайһы уҡ байтаҡ ҡына эшләгәндәр. Һеҙ Беларусь Республикаһына барырға планлаштырмайһығыҙмы? Әлбиттә, бына беҙ Милли әҙәбиәт музейы Башҡортостан Республикаһының 25 йыл йәшәй. Һәм ошо осорҙа ярайһы уҡ ниндәйҙер уңыштары булғандар инде. Һәр бер этапты үткән ваҡытта, мына беҙ үҙебеҙ коллектив менән һөйләшкән ваҡытта, беҙҙең үҙебеҙҙең республикала, шулай уҡ Рәсәй киңлегендә һәм халыҡ-ара киңлектә лә инде үҙебеҙҙең мәҙәниәтте, әҙәбиәтте таныштырырға тейешбеҙ. Мотлаҡ рәүештә беҙ 2026 йылда Белоруссияға барырға тип йыйынып ятабыҙ. Күргәҙмә халыҡара һәм ул илдең 18 төбәгендә үтте. Башҡортостанда ул беренсе тапҡырмы? Башҡортостанда беренсе тапҡыр, быға тиклем ул сит илдәрҙә лә, шулай Ҡытайҙа бик ҡыҙыҡлы итеп, бик яҡшы ҡаршы алғандар был күргәҙмәне. Нимәһе менән үҙенсәлекле күргәҙмә? Мына Бөйөк Ватан һуғышында бик күп Беларусь яҙыусылары ҡатнашҡан. Һәм Белоруссия тарихында фашизмдан юҡҡа сыҡҡан 350-ләгән яндырылған ауылдар бара. Шуларҙың иң трагик биттәренең береһе Хатынь ауылы. Анда инде Хатынь ауылынан 2 генә бала урманға ҡасып тере ҡалған. Һәм улар 1970 йылдарға тиклем бер ваҡытла ҡайһы ауылдан икәнен әйтмәгәндәр. Шул тиклем ҡурҡыу һалынған булған. Һәм мына ошо осор тураһында, Бөйөк Ватан һуғышы тураһында, Бөйөк Ватан һуғышында партизандар йүнәлеше тураһында һәм әллә күпме. Һәр хәлдә ошо халыҡтың яҙмышынан үткән байтаҡ ҡына ваҡиғалар тап ошо күргәҙмәлә урын алыуы, ул тотош аудитория өсөн, балалар өсөн дә, ололар өсөн дә, һәр хәлдә беҙҙең Бөйөк Рәсәйҙең тарихын өйрәнгән ваҡытта бик кәрәкле мәғлүмәттәр тупланған. Әйтергә кәрәк, Башҡортостанда Беларусь халҡы күпләп йәшәгән ауылдар бар һәм шундай ауылдарҙың береһенә һеҙ ошо күргәҙмә менән барырға планлаштыраһығыҙ. Ошо күргәҙмәне асҡан ваҡытта уҡ инде беҙҙең Беларусь диаспораһы ҡатнашты һәм улар инде беҙҙең Милли әҙәбиәт музейында ғына түгел, ошо күргәҙмәне башҡа тарафтарҙа ла, бигерәк тә инде Иглин районы Балтик ауылында күпләп йәшәгән белорустарға күрһәтәбеҙ инде. Һәм беҙ әҙерәк кенә беҙҙең менә ноябрҙың баштарында Иглин районына сәйәхәткә әҙерләнеп торабыҙ. Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында шиғриәттең һәм һүҙ көсөнөң роле. Һүҙ көсө ул һуғыш осоронда ғына түгел, ғөмүмән халыҡты ниндәй генә осорон алып ҡарама, бик боронғо осорҙан башлап, хәҙерге көндәргә тиклем ниндәй генә цивилизацияны алып ҡарама, һүҙҙең көсө булған. Быға инде беҙҙең тарихыбыҙ асыҡтан-асыҡ, әлеге ваҡытта ла бындай әйберҙәр бар. Бына мәҫәлән, Торатауҙа алабыҙ икән, Торатауҙа йыйындарҙа йыйылғандар. Һәм ошо йыйындарҙа тәүҙә ярауҙар, аҙаҡ сәсәндәр сығыш яһаған. Һәм һәр бер кеше мына ошо сәсән кем нимә тип әйтер, был ярау нимә тип әйтер, көтөп торғандар. Сөнки төп һүҙ тап мына ошо сәсәндәр, ярауҙар тарафынан
тарафынан аталган. Шуның өчен инде бүген дә шагыйрь һүзе ниндәй кимәлдә үзенең көсен югалтмаган. Актуальлыгын бер касан да югалтмаган. Менә мәсәлән 1912 елда Бай Кайдар Сәсән безнең солдаттар 28 полкта Европага датып кала һәм 2 елдан ул каршы ала. Шуның һәммәк менә һүз көсе бер вакытла үзенең кодрәтен югалтмаган, ниндәй кимәлдә ул халыкка һәр вакыт кирәк. Шулай ук махсус хәрби операция биләмәһендә булган язучы Сабит Фазлаевка багышланган мөеш булдырылган. Ул нимәһе менән үзенчәлекле? Сабит Фазлаевка булдырылган мөеш нимәһе менән үзенчәлекле? Ул бик үзенчәлекле шәхес буларак күз алдына килтергән. Ул язучылык эшенә 50 яшьләрдә генә тотынды. Һәм әдәбиятка ул зур романы менән килеп керде дип әйтсәң дә хата булмас. Кара этап дигән роман һәм әллә күпме хикәяләр. Мин аны күреп беләм. Ул Зенсура районында эшләп, яндышып, тәүдә мәктәптә, адак мәктәп директоры, авыл биләмәһендә җитәкче булып эшләнә. Һәм һәрбер эшмәкәрлеге, һәрбер гамәлдәре ошо илем, ошо республикам дип янып яшәгән. Һәм менә ошо махсус хәрби операция башлангас, тәүгеләрдән булып ошо белә торып, ул анда нимәгә китә бара, һәм ул шунда юлланды. Менә ошо яһәттән караганда, кара этап ниндәй кимәлдә репрессия сурәтләһә, атай-олатайларының тормышын сыгалдырһа, менә ул аңлы рәвештә китте, уның язылмаган әллә күп мәйберләре калды. Һәм уларның гаиләһе Янсура районында безгә инде тап менә шул Фазлаевтың экспонаттарын, яки ул тотынган, язышкан һәм кулъязмаларын безгә бирде. Безгә музейга махсус рәвештә бирделәр, тапшырдылар. Абына был документаль әдәби күргәзмәнең төп әһәмияте нимәлә? Төп әһәмияте ул әлбиттә без инде һәр вакыт күргәзмәне эшләгән вакытта безнең инде киләсәк буын яки балалар. Без тарихтан ерагайган хайын иң беренче күз алдына бастырабыз. Менә Бөек Ватан сугышы ниндәйрәк трагедияга алынган. Гомумән сугыш ул зур трагедия. Һәм шул сугышта курбандар әзрәк булсын өчен ул һәр вакыт инде туган ил дигән төшенсә бер вакытта югалырга тиеш түгел. Илде кеше хайлап алмый, менә шуның һәм инде киләсәк буынга тап менә ошо фикердә алып барып yetkерү. Һәм безнең менә язучылар һәр вакыт менә Бөек Ватан сугышында Мустай Кәримдән "Мин фронтка китәм иптәшләр" дигән шигырь юлларына башлана һәм бөтен язучылар да сугышка китәләр. Шуның һәм һүз көсе бит баягы һүз кудрәте дип әйттек бит, язучыларның төп коралларының бере әлеге вакытта тап менә ошо бер тарихи үткәнгә Бөек Ватан сугышындагы булган вакыйгаларны хәзерге көндә объектив рәвештә балаларга алып барып yetkерү. Белоруссияны азат итүдә катнашкан башкорт язучыларының нинди комарткалары һезнең музейда саклана? Гомумән безнең музейда ярай байтак кына күп экспонаттар бар, улар 15 меңдән артыграк һәм һәр берсенең үзенең зур тарихы бар. Әгәр дә без ошо Бөек Ватан сугышын алып караганда, күз алдына килтергән 4 ел буе сугышкан вакытта тотыш Европаны һәм башка республикаларда азат иткәндә нинди генә үзенчәлекле, кызыклы мәлләргә туры килмәгән. Менә мәсәлән, без әле өр-яңы документлар табып алдык. Кадир Даяндан башкортлар киттеләр сугышка, яки Шамиратов генерал дигән yerның үзенчәлекле текстларын. Шулай ук инде Муса Галидән, Кадир Даяндан, Гали Ибраһимовтың безнең музейда сакланган бик кызыклы үзенчәлекле экспонаттары бар. Мәсәлән, прозаик Гали Ибраһимовтың бик кызыклы экспонаттарының бере менә ул яраланган дусын кайсы менән яраһыннан нинди коткарып алып калган. Ошо кайсы ярдәмдә дусын коткарып алып калган. Һәм Гали Ибраһимовтың гаиләһе үзе инде ошо кайсыны бүгенге көнгә тиклем бик кадерләп саклагандар һәм уның өлкән кызы Хөйкүлем безнең музейга зур ихласлык белән тапшырды. Әйтергә кирәк, Зәйнәбишева әсәрендә лә партизан малай, шулай ук ике малайның дуслыгы турында бәян итә. Зәйнәбишеваның партизан малай дигән повесте шул Бөек Ватан сугышы сорында языла. Тап менә ошо ике малайның әле дуслыгы башланып китә. Атаһы хәрби булган башкорт малайының һәм Белорус Павлоның дуслыгы башланып китә, һәм улар партизаннарга кушылып, әллә күп сугышалар. Һәм Белоруссиянең һәрбер урманында зур партизан отрядтары була. Улар инде ханы күп булмаһалар, һәр хәлдә урындагы халыкка яки Совет армиясына еңер өчен ярай күп көч көрәткәннәр. Шуның өстендә инде безнең менә тап ошо күргәзмәле партизан отрядында сугышкан язучыларның да әллә күпме фикерләре, әсәрләре хакында мәгълүматлар етерлек. Зәки Арслан улы, әңгәмә соңында тамашачыларның истеренә тагы бер тапкыр төшереп үтәйек. Был күргәзмә менән кайда һәм касанга тиклем танышырга була? Бұл күргәзмә безнең инде Мәҗит Гафури исемендәге Әдәбият музейының Google урамы 28/1 шунда урынлашкан. Ноябрь айында гына танышырга мөмкин. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт.
Исегезгә төшереп үтәбез, Башкортостандың Милли әдәбият музее директоры Зәки Арыслан улы Әлибаев менән фашизмды еңүдә шигърияттың һүз көсенең баһалап беткеһез зур роле. Милли әдәбият музеенда барган йөрәк каны менән дип аталган халыкара әдәбият күргәзмәсе турында әңгәмәләштек. Һезнең менән киләсе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау булыгыз.